29 күні тұлған адамдардың бойында 11 сан қасиеттері мен ерекшеліктері бар. Солардың ішінде аса сезгіштік, болжап сөйлеу, бірден көрінбейтін ақиқатты түсініп аңғару. Интуициясы жоғары деңгейде дамыған, сондықтан да бұл адамдармен көптеген қоғам мүшелері қарым-қатынас орнатуға тырысады. 29 күні тұлған адамдар жақсы кеңесшілер. Туған күнінде 2 мен 9 саны болғандықтан мейірім мен адамгершілікке толы болады. Жұмыс уақытында қандай да бір маңызды іс бастағанда сәттілік олжа келу үшін қызыл-қызғылт-сары түсті киім кию керек.